Karibu cyane ku kibanza cha Buja City Plaza, ikibanza cyahozemwo isoko rikuru rya Bujumbura, ikibanza tugiye kubakamwo projet ya Buja City Plaza. Urumva ko mwebwe mwaje mu gice ca mbere, murafise uruhara rero ubwo kwinjira muri promotion ya twese kugira twegeranye abashoramitahe bashobore kuza ku bwinshi, kuko uko bagwira niko turonka iyo nyungu yitwa inyongera gaciro ku mutahe. Musi twari twiyemeje gushinga canke kugurura icesi igice ca kabiri cyo kwegeranya no kwakira imitahe ku mugambi wa Buja City Plaza, mugabo ku gice ca mbere gusa, kuri faze ya mbere gusa. Uko tuzoza turatandukira ayandi mafaze, rero ya titre yawe wa mutahe wawe uzoza uragenda valere twese twibere abagwiza tunga. Iyi mitahe rero mugura si imfashanyo, ni investissement yaba y'imiryango yanyu. Turabaramukije mwese, karibu cyane ku kibanza cha Buja City Plaza, ikibanza cyahozemwo isoko rikuru rya Bujumbura, ikibanza tugiye kubakamwo projet ya Buja City Plaza. Kuri uno munsi rero tugire lancement y'igice ca kabiri cyo kwegeranya imitahe mu kigega ca One Africa Investment Fund. Ndasubiyemwo, uno munsi ni gushira habona canke gutanguza icese igice ca kabiri cyo kwegeranya imitahe mu kigega ca One Africa Investment Fund. Kuri ubwo rero hariho ibimenyeshwa abashoramitahe, ibimenyesha abanyamakuru, ibimenyeshwa abarundi muri rusangi. Uyu munsi iki kiganiro kiza kuba kiremeshejwe na jewe Fabrice Manirakiza nk'umupromoteur wa projet ya Buja City Plaza, na Monsieur Alegahama, directeur général wa société ya African Dream Assets jejwe gucunga no ku managinga ikigega cha One Africa Investment Fund, na Maître Diomedi ajejwe conformité n'ivy'amategeko muri ibi byose turiko turabashikiriza. Rero guhera uyu munsi kuwa 28 kwezi kw'indwi mu 2026, ikigega cha One Africa Investment Fund OPC ku mugambi wa Buja City Plaza ku gice ca mbere gusa, faze ya mbere, ikigega kiruguruye igice ca kabiri cyo kwakira no kwegeranya imitahe y'abashoramitahe, ico bita IPO canke Initial Public Offering, ku mugambi wo kubaka isoko rikuru rya Bujumbura. Umushoramitahe yemerewe kugura imitahe yose yifuza. Uko ugura imitahe myinshi niko uzokunguka inyungu nyinshi. Menya kandi ko agaciro k'umutahe w'amadolari kari hejuru y'umutahe w'amafaranga y'amarundi. Uko imitahe izogenda irunguka, uko ikingiwe, uburenganzira bw'umushoramitahe n'ibindi byose vyerekeye umushoramitahe muri uyu mugambi byose biri mu gitabo bita prospectus. Ico gitabo cyahawe uruhusha kuwa 20 ukwezi kw'indwi uwo mwaka nyene w'2026 n'igisata ca leta kijejwe gucunga imitahe bita IRMC. Ico gitabo categuriwe uwo wese canke uwariwe wese yifuza gushora imitahe yiwe muri iki kigega ku mugambi wa Buja City Plaza. Ushobora kukironka uciye ku mirongo n'amatelefone y'ikigega n'abafasha gucunga no gukurikirana ikigega.
aho niho ushobora kuronka ico gitabo cemewe ca prospectus. Bimwe rero mu bigize ico gitabo canke bimwe bikuru bikuru biri muri ico gitabo ca prospectus cemerewe kandi cerekeye umushoramitahe wariwe wese nibi: icambere, ikiguzi c'umutahe. Umutahe wahora ku bihumbi 103 vy'amarundi ubu uraduze ku bihumbi 111 by'amafaranga y'amarundi. Umutahe wahora ku dolari 103 ubu uraduze ugiye ku dolari 111 y'amanyamerika. Ndasubiramwo, umutahe wahora ku bihumbi 103 by'amarundi ubu uraduze ku bihumbi 111 by'amarundi. Umutahe wahora ku dolari 103 ubu uraduze ku dolari 111 y'amanyamerika. Akarusho kubinjiye mu kigega ba mbere n'abinjiye mu kigega ku gice ca kabiri. Ibice 8% nivyo bigiye kuba inyongeragaciro y'imitahe yose yaguzwe mu gice ca mbere. Ni ukuvuga abaguze imitahe bose mu gice ca mbere bavyita prime d'omission canke issue premium. Iyo nyongeragaciro ikazova ku mitahe yose igiye kuzogugwa canke kwinjira muri iki gice ca kabiri. Ikazogabugwa inyuma y'iki gice ca kabiri giheze haharuwe neza igitigiri c'imitahe yose yinjiye mu gice ca kabiri. Kandi abashoramitahe bose bo mu gice ca mbere bazoba bemerewe gutora ako karusho kabo. Akarorero: hamwe ikigega coba kigizwe n'umuntu yaguze umutahe umwe gusa mu gice ca mbere, hanyuma mu gice ca kabiri hagaca haza umuntu akagura imitahe 2 gusa, uwo yaguze umutahe umwe mu gice ca mbere yoca aronka inyongeragaciro y'ibice 16. Bivuga biti ni vya bice 8 duhejeje kuvuga bica biza biriyongera. Kuri iyi ngingo nyene womenya neza ko abinjiye mu gice ca mbere no mu gice ca kabiri agaciro k'umutahe kazoguma kangana, ico bita nominale, valeur nominale. Menya neza kandi uwuguze umutahe mu gice ca mbere canke uwaguze umutahe mu gice ca mbere aremerewe kugura umutahe no mu gice ca kabiri mugabo ku kiguzi caho umutahe ugeze. Mu nkundira iki kintu ndagisubiremwo kugira uwari we wese agitahure, kuko ibi biri mu nkuru nziza tuzaniye abashoramitahe batwizeye kuva ubwa mbere. Ntivyumvikana ko ubu hoca haza abashoramitahe ngo bace bafatwa neza kurusha abaje ubwa mbere, kandi abaje ubwa mbere aribo batumye ibi vyose mubona bikunda. Nibo batumye na leta itugirira ikizere ikabona ati n'umugambi w'abene gihugu, n'umugambi w'abarundi bose. Rero nsubiyemwo kubisigura neza, ni akarusho kabinjiye ku gice ca mbere kava kubagiye kwinjira ku gice ca kabiri. Nari mpejeje gusigura neza ati hari ibice 8% ivyo bita prime d'omission canke issue premium. Ivyo bice 8% bizova kuba shoramitahe bose bazinjira muri iki gice ca kabiri. Suppose ubu dufise abanyamitahe canke abashoramitahe barenga 5,000. Ubu rero muri iki gice aboza bashika 5,000 nyene bakagura imitahe ingana n'iy'abambere baguze, prime d'omission izociba vya bice 8. Mugabo haje abigwije incuro zibiri,
prime de mission izociba ibice 16 canke haje bagwije inshuro zitatu prime de mission izoca iba ibice 24. urumva ko mwebwe mwaje mu gice ca mbere murafise uruhara rero ubu bwo kwinjira muri promotion ya twese kugira twegeranye abashoramitahe bashobore kuza ku bwinshi, kuko uko bagwira niko turonka iyo nyungu yitwa inyongera gaciro ku mutahe. Mu Kirundi n'iryo jambo twarose twokoresha. Ndabandanya. Iki gice ca kabiri kugura imitahe kizomara ikiringo gito cyane kitarenze amezi 3 mu bice bitatu vyategekanijwe, bikongera bigategurwa, bizoza biramenyeshwa ryari n'igihe bizoza biratangura. Mutahure ko muri ca gitabo ca prospectus handitsemwo ko amakampanye ari 3, muga kampanye imwe ntizozirarenza ikiringo c'amezi 3. bivuga biti abagira binjire muri iki gice ca kabiri nitwugurura igice ca gatatu nabo bazongera baronke ya nyongera gaciro ku mutahe. Bivuga biti kuza kare niko ufatwa neza, niko utangura kuronka inyungu ku mitahe uba washizemwo. Inyuma y'igice cyose umutahe uzoza urashirwako inyongera gaciro haharuwe neza aho ikigega kiba kigejeje kwegeranya imitahe. Umugambi wa Buja City Plaza uri mu bice 7. Iki gice ca mbere cyatanguye kubakwa ni inyubakwa y'ubwoko bwa shopping mall igerenze incuro 5, harimwo n'igice cyo munsi bita cave. Izubakwa muri metero kwadrato 3276. Iyi nyubakwa itegekanijwe kubakwa mu kiringo c'imyaka 3. Umugambi wa Buja City Plaza ku gice ca mbere gusa, faze ya mbere, wahawe ikiringo c'imyaka 24 yo kwisubiza umutahe no gukuramwo inyungu, hanyuma inyubakwa igasubizwa leta. Aha ndasigura neza, umugambi wa Buja City Plaza ugizwe n'amafaze 7. Mugabo contrat PPP mwagiye murumva, amasezerano yose, ibiganiro, imyumvikano yagiye iraba iharuriye ku gice ca mbere gusa. Imyaka 3 yo kubaka ni faze ya mbere gusa. Twahawe ikiringo kingana n'umwaka umwe kugira tuce tugira ama etide yandi vyigwa bindi kuri ayo yandi mafaze yose. Uko faze zo zirongegwako niko tuzogenda turabakomunika. Umwimbu w'umushoramitahe ku mwaka. Iki kintu mugitahure neza kuko hejuru twabasiguriye inyungu ya mbere umushoramitahe wa mbere yatanguye kuza canke uvyuka kare aronka. Ubu rero tugiye ku mwimbu w'umushoramitahe, bivuga biti entere muri ca gihe cyose tuzoba turiko turavyaza umusaruro ya nyubakwa. Hafatiwe ku vyigwa vy'ubu, ivyigwa vyerekana ko hategekanijwe umwimbu w'ibice bitari munsi y'8% ku mwaka kandi bishobora no kurenga ku mutahe umwe. Inyuma yuko inyubakwa yatanguye gukoregwamwo, urumva ko uwo mwimbu turiko turababwira uzoza uraboneka inyuma yuko inyubakwa yatanguye gukoregwamwo. Abashoramitahe bazohora bamenyeshwa umwimbu wabonetse bitarenze kuwa 31 mu kwezi kwa gatatu buri mwaka. Inyuma yaho umushoramitahe wese azoba yemerewe
guhabwa umwimbu wiwe wabonetse ku gitigiri c'imitahe yiwe biciye kuri nomero ya konte canke telefone yatanze igihe yagura umutahe. Iki kintu ndagisubiremwo, ni umwimbu uzoza uraboneka muri ya myaka 24 twatanguye gukorera muri ya nyubakwa. Bisigurika ati waguze umutahe umwe uzoza uraronka ibice bitari munsi y'8 canke bishobora no kurenga 8 kujana buri mwaka kuri cya kiringo cy'imyaka 24 yose. Kandi amaraporo azoza araboneka bitarenze itariki 31 z'ukwa gatatu, hanyuma ayo maraporo akaba publiye. Ibi byose ndiko ndababwira biri muri cya gitabo ca prospectus, kugira umwene gihugu wese ashoye imitahe muri uwo mugambi abandanye yiberaho neza, abandanye yitungira. Mu kuba umushoramitahe usabwe kuriha umutahe canke imitahe yawe kuri imwe muri aya makonte duhava tubabwira, canke ari muri uru rwandiko tuza kubaha mugashikiriza ya banke canke ama microfinance ari kuri runo rwandiko. Ushobora kuriha aho hose wifuza uri kwisi hose, kuri banke ariyo yose yemerewe n'amategeko bien sûr. Kuba ari hanze y'u Burundi uca ukoresha konte y'amadolari, hanyuma ugakoresha ubuhinga bwa none bwa Swift code, wire transfer canke online transfer. Uhejeje kuriha umutahe canke imitahe yawe, uca ubika bordero ya banke canke bank receipt, ugaca wuzuza urwandiko rwo kwiyemeza kuba umushoramitahe. Mu gihe bitakoroheye aho uherereye, ugaca ubika iyo bordero canke iyo bank receipt kugira aho uzozira gusuzumisha amafaranga yawe ko yashitse mu kigega ugaca urwuzuza. Ushobora gusaba urwo rwandiko canke ukabaza uko worurungika. Urwo rwandiko rutegerezwa kurungikwa n'impapuro n'urupapuro rwa banki rwerekana ko arishe uyo mutahe wawe canke imitahe yawe. Izindi dokima zisabwa ko bizanana harimwo kopi ya pasiporo canke karangamuntu hamwe n'agafoto kawe. Hamaze kuba isuzumwa ko vyose bihuye, uba ubaye umushoramitahe. Ivyo vyose bikwiye uba ufise uburenganzira bwo kuronka canke guhabwa ya titre de part. Niyo titre de part ndayigarukako mu kanya. Ushobora kuriha umutahe wawe ucishije kuri aya makonte akurikira. Hariho konte ya Bankobu, izina ni One Africa Investment Fund, ibiharuro mu marundi ni 1974 agakwego 67. Konte y'amadolari muri Bankobu ni 1973 agakwego 83. Swift code ni BCB UBIBI. Konte ya CRDB, izina ry'ikigega canke rya konte ni One Africa Investment Fund mu marundi. Konte ya marundi ni ubusa 15 ubusa 8 ubusa 2 gatatu ubusa 29 ubusa ubusa. Konte ya madolari muri CRDB ni ubusa 2 52 8 ubusa 23 ubusa 2 9 ubusa 2. Swift code yo muri CRDB Bank ni CORUBIBU. Konte y'ikigega iri muri Umuco Microfinance, izina ry'ikigega ni One Africa Investment Fund. Konte ni mu marundi gusa, ni konte ni 15,755. Konte y'ikigega muri Money Microfinance canke Money Financial Group,
izina cy'ikigega ni One Africa Investment Fund, konte ni mu marundi gusa ni 1918. Mwotahura neza ko ku mategeko ya wawundi cya gisata ca leta kijejwe gukingira imitahe y'abene gihugu gitegeka ko hategerezwa kuba amasezerano hagati y'aya microfinance n'izindi institution. Ayo masezerano rero yo ku making sure ko amafaranga y'abene gihugu acungiwe neza yarakozwe. Mugabo mwibuke ko banko bifise uruhara rwo kuba umunyezamu canke umugavye w'ikigega. Ayo microfinance rero inyuma y'ikiringo kanaka kitarenze ukwezi aca yimura ayo mafaranga akaja muri bankobu kuko ni wabifitiye uruhara nyezina. Ushobora kuronka ca gitabo ca prospectus canke kuronka urwandiko rwo kwiyemeza kuba umushoramitahe uciye kuri oneafricainvestmentfund.com canke africandreamassets.com canke ama-email twagiye turabashikiriza. Icicaro gikuru ca One Africa Investment Fund canke ikigega canke abajejwe gucunga no gukurikirana aya mafaranga canke kuyagera ariyo African Dream Assets ibarizwa ku cicaro ca nimero 11 Avenue de la Grace mu mbavu y'inyubakwa ya Assurance ya Bicor. Ama nimero yo gukurikirana canke kubaza ivyo vyose woba wipfuza ni guteranya 257 76 96 87 ubusa 5 66 66 59 79. Ibindi vyose ushobora no kuja kuri Google canke ari hose ukabaza ikigega. Ubu iyi prospectus iri online ku mirongo y'ikigega, ku mirongo y'abafasha gucunga ikigega n'ahandi hose woba wipfuza kuko ni gitabo c'abashoramitahe. Iki gitabo ca prospectus kirimwo uko amafaranga yawe acunzwe, kirimwo uko uzogenda urunguka, kirimwo ukuntu ushobora kugira uruhara, kirimwo ivyo vyose novuga ati biguha uburenganzira bwawe canke ivyo vyose utegerezwa kumenya. Navuze ko ngaruka gatoyi ku kintu kitwa titre de part canke urupapuro rw'umushoramitahe. Twarabivuze kuva no mu ntango. Ubu abashoramitahe bagiye kuronka impapuro ico bita titre de part. Kandi uko tuzogenda turateza imbere iki kigega niko ni titre de part zo ziragenda iragira n'akamaro kanini kuburyo ushobora no kuyisabirako akadeni. Kindi naco kiri no muri cya gitabo ca prospectus, jewe fise titre yanje ivuga ko fise imitahe 5. Ndashobora kwihurira n'umuntu akayingurira akanyungukira, tuca tugenda tukagira transfert ikaja kuriwe, jewe nkiyungukira nkibandaniriza n'ivyanje. Nari nababwiye ko jewe nk'umupromoteri wa projet canke wabagiye imbere kugira ibi byose bibeho. Uyu munsi twari twiyemeje gushinga canke kugurura icesi igice ca kabiri cyo kwegeranya no kwakira imitahe ku mugambi wa Buja City Plaza. Mugabo ku gice ca mbere gusa, kuri faze ya mbere gusa. Uko tuzoza turatandukira ayandi mafaze niko tuzoza turababwira dusaba abashoramitahe bakazana imitahe. Kindi gikomeye cyane, shimire leta mvyeyi, leta nkozi yizeye abene gihugu bose b'abarundi. Uwo mugambi si wa Fabrice, uwo mugambi ni w'abarundi twese, tuwusangiye twese. Ndashimiye leta nkozi, leta mvyeyi yatwizeye kugira ku vy'ukuri dushobore kwiyambika iteka. Narasiguye ndavuga ko iyi faze ya mbere iri mu mafaranga devi yerekana ko iri mu mafaranga arenga gato y'imiliyaridi 95.
ayandi mafazi uko ivyigwa bizogenda biraba tuzogenda turabibabwira. Menya neza rero uko twese abarundi tuja hamwe, abara abarundi bari mu Burundi, abara abarundi bari muri diaspora, mu kugwiza imitahe, mu kugwiza amafaranga, mu kwinjira muri uwo mugambi, ariko tugenda twugurura amarembo. Ikigega ca One Africa Investment Fund ubu n'umugambi wa mbere. Nagiye ndabibabwira kuva no mu ntango uko tugwiza amafaranga menshi, uko tugwiza inguvu zacu, nta kibuza n'indege ya Air Burundi tuzozugurura. Iko rero nakamo k'abarundi bari ngaha n'abari muri diaspora. Abahinga b'iki kigega bariko bariga neza ukuntu n'abashoramitahe bandi bo mu bindi bihugu bozamwo. Mugaje ikindi ku mutima, ikituri ku mutima nuko abarundi twese twofata iya mbere. Rero tubabwiye ku mugaragaro, urumva ko abinjiye imbere bagira batangure kwironkera inyungu. Rero niki gice twuguruye novuga ati ni munyaruke, kuko twababwiye ntikizorenza amezi 3. Mugabo ihangiro ryayo twiyemeje kwegeranya rigeze niyo vyoba mu ndwi imwe tuca twugara. Abazokurikira nabo bazungukira abaje. Ikindi naco nuko umutahe uzoza uragenda ukura uko ibi bikorwa mubona bigenda birakura. Rero ya titre yawe wa mutahe wawe uzoza uragenda valere twese twibere abagwiza tunga. Iyi mitahe rero mugura si imfashanyo, ni investissement yaba y'imiryango yanyu.